Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya, Daeng San Channel. Pada kesempatan kali ini, saya akan membagikan resep obat alami untuk sesak nafas, batuk, dan radang tenggorokan. Ya, biasanya obat ini saya selalu minum jika saya mengalami batuk atau sesak nafas dan juga radang tenggorokan. Ya, apa saja bahan-bahannya? Bahan-bahannya adalah sederhana, hanya 2 bahan. Yang pertama adalah kencur, kencur yang sudah dikupas seukuran kira-kira seukuran jari kelingking, ujung jari kelingking. Kencurnya pilihnya yang masih segar, bukan kencur yang sudah jelek, yang sudah langu, karena rasanya tidak enak. Pilih kencur yang masih segar. Lalu yang kedua adalah air hangat. Air hangat, bukan air panas atau air dingin, tapi air yang hangat. Saya akan langsung saja mencobanya. Saya makan kencur. Bismillah. Rasanya sangat rasa rempah, rasanya sangat kayak rempah. Rasanya ada kayak pedasnya sedikit, seperti jahe, tapi banyak airnya. Jadi seperti makan buah pir, tetapi tentu rasanya beda. Awalnya belum terbiasa dengan rasa kencur ini, tapi lama-lama setelah sering makan kencur ini, akhirnya saya terbiasa makan kencur ini. Jadi untuk obat ini kita makan 2 kali sehari. 2 kali sehari sebelum tidur dan sesudah bangun tidur. Itu idealnya, sebelum tidur dan sesudah bangun tidur. Insya Allah jika sudah sehari mengonsumsi obat ini, akan terjadi perubahan yang signifikan pada batuk kita, radang kita, atau sakit sesak nafas kita. Perlahan-lahan sesak nafas akan membaik dan batuk juga mulai berkurang, dan juga radang tenggorokan, rasa sakitnya apabila kita menelan berangsur-angsur akan semakin pulih. Diminum terus obatnya sampai kita merasa enakan, merasa sembuh. Lalu sebelum minum air hangat, tadi saya jelaskan sedikit. Jadi ketika makan kencur, makannya tidak terburu-buru, makannya sambil dikunyah pelan-pelan, dikunyah pelan-pelan sampai habis. Lalu setelah habis kencurnya, kita minum air hangat ini, minum air hangat. Insya Allah dengan obat ini
kencur dan air hangat berangsur-angsur, sakit kita akan semakin membaik dan insya Allah dengan izin Allah penyakit sesak kita atau radang dan juga batuk kita akan sembuh. Ya, ini saja yang dapat saya bagikan ke teman-teman semua. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih atas perhatiannya. Jangan lupa di subscribe dan di like ya guys. Semoga kita semua diberikan selalu kesehatan dan perlindungan dari segala mara bahaya. Amin amin ya rabbal alamin.